Hiya, I'm Nick. I'm from Cardiff, a dwi wedi dysgu Cymraeg. Y tro cyntaf clywais i yr iaith Gymraeg, tu fas y dosbarth, o'n i'n 15 oed, o'n i'n y Royal Welsh Show, a nes i clywed grŵp o'r plant siarad gyda'n gilydd yn naturiol. A roedd yn foment eitha arbennig, ond hefyd o'n i'n sioct, really, achos o'n i'n eitha hen. Dwi'n rhedeg podlediad ar gyfer dysgwyr Cymraeg. Yn Sgwrsio, dwi'n gwneud cyfweliadau gyda dysgwyr eraill dros y byd. Trwy'r Instagram, cyfryngau cymdeithasol, oedd yn bosib i ffeindio pobl diddorol iawn, diolch byth, i siarad gyda. Ar ôl pob pennod, o'n i'n dysgu mwy a mwy, a nawr dwi'n podlediadwr. Dwi wedi bod ar siwrnau eitha hir gyda yr iaith Gymraeg. Dwi'n cofio, o'n i'n gwneud cwrs byr yn y GCSE yn ysgol. Pan es i brifysgol Aberystwyth, symud i mewn i neuadd Cymraeg Pantycelyn. Ond ar ôl y byddyn gyntaf, nes i ddim yn dysgu lot. Ar ôl y brifysgol, symud i Indonesia am 3 mlynedd. Dysgais i ddim Gymraeg yna, ond pan des i nôl, dechreuais i eto dysgu Cymraeg, cwrs canolradd, a nawr, dwi'n siarad Gymraeg pob dydd. O'n i'n lycus iawn achos nes i ennill efydd yn y British Podcast Awards llynedd. Mae Sgwrsio nawr wedi symud i BBC Sounds, sy'n cyffrous iawn, a mae'n really pwysig mae yna platfform i ddathlu'r iaith Gymraeg yn y platfform Prydain hefyd. Dwi'n teimlo fel fi'n neud fy rhan i cefnogi a helpu ein iaith ni, a dwi'n teimlo really falch am hwnna, i dweud y gwir. Dechreuais i fy modlediad, achos ar y pryd, o'n i'n meddwl mae'r llawer o pethau i helpu dysgwyr ar y dechrau o'r ei siwrne, a mae'r llawer o pethau pan mae pobl yn rhugl yn yr iaith Gymraeg. Ond o'n i'n meddwl roedd na bwlch rhwng y ddau, ac o'n i'n wastad cwrdd â pobl heb hyder. Cymraeg fi, dwi ddim digon dda i defnyddio neu siarad gyda pobl. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n siarad Cymraeg pob dydd, a dwi'n gwneud camgymeriadau, mynd i Saesneg, wneud bach o Wenglish. So o'n i eisiau creu rhywbeth i ddangos siaradwyr a dysgwyr, hei, mae'n hollol iawn i siarad bach o Wenglish, i wneud camgymeriadau, i mynd i Saesneg a wedyn mynd nôl i Gymraeg. Ni'n cwrdd â pobl sy'n ailu iaith Saesneg pob dydd, a ni wastad derbyn y ffaith maen nhw'n siarad Saesneg, be bynnag ei lefel nhw. We don't expect English speakers to be perfect in their English, so why do we expect the same thing yn y Gymraeg? Mae'r iaith yn just bodoli, a os dyn ni ddim yn defnyddio dwi ddim yn fyw. Mae siarad Cymraeg wedi newid fy mywyd, newid fy myd. Mae wedi agor lan y diwylliant wahanol yn wlad fi'n dod o. A nawr dwi'n cymdeithasu yn yr iaith Gymraeg, dwi'n gwrando i cerddoriaeth Cymraeg, dwi'n mynd i'r eisteddfodau, dwi'n yfed a deitio yn y Gymraeg, dwi'n gwneud popeth nawr yn y Gymraeg, a mae jyst cysylltu fi i Gymru.